Kinikinig pa ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. King gransya po ang kapayapaan ng Diyos sa ipatamo. Abay posibleng miye kang Jesus, iba't yung kamatayan, mantabi kikaingan. At keka ang timurin. King danom ng binyag, ikapatadamong Padre Fernando, biyagom yan pong milaw, king kamatayan ng Kristo. Ngayon naman sana king kamatayan, kamtana ing biye, talangang ka. Kay Pami Viena, kay Padre Fernando, pisag ang pompenaral ning maya pabalita ng Kristo, sa lubungan na sanang Kristo kareting amano ning biye alanganga, umekakeni, ikampe panwana ng ikpako. Kimbinyag, tinggap na yung Padre Fernando yung tanda na ng krus. Ngini, makirake ni sanang king tagumpe ng Kristo, babo ng kasalanan, ampong kamatayan. Manalangin tamo. Huwag pa, malugod mong tingiran, impanalangin mi, para king kaligtasan ng talasuyo mo at presbitero, kay Padre Fernando. Ngayon, sinuyo yung mitmong katapatan king lagyum, magkamit siya sanang kaligayan, alang kapupusan, king busal da rin kay kang banal. Idadal mi kay ka o Diyos, king kapamilatan ni Yesu Kristo ng anak mo. Ang mabibiyat magaring kambe mo, king kami itong aning banal na Espiritu, pagkaman king alamang ka. Amen. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Ako, Iwan, dimdam kaya kanita ing metong asiwalang iba't banwa, nga nang sasabi ka na ako. Isulat mo iti, nuan laring mga mate makayagom king Gino, nuan lapin, nga nang sasabi ning Espiritu. Uling ngeni, may painawa na lang alang kapupusan, king obrara. Pablasang tokya na la, ding mangayap, adapat da. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginuyeng pastol ko, nano pang kailangan ko. Karing pastulan amalabong, karin na ako bibili. King lela ning danum amakas ngo, karin na ako tatayran. Ing kaladwa ko,
karine pakas ngawan. Antabayanan nako king daklat ning kabanalan. Alang-alang king lagyunang banal. Dumalan ko man karing libis a mapanganib. Ala kong pikakarugan asagkol. Ulingatin kaking siping ko. Ing pamarugmot tukod. Ilaring babyas si kananlob kanako. Isasadya me ing lamesa king arapan ko, king mismong tatangalan daring kasalang ko, ing buntok kulin yan me king laro, at maglapoya ining saro ko. Wa, ing kaya pon ampon gana kamo, ing talatoki kanako. Karing sablang aldoning biyako. Manoknangan ko king mismong balening gino, king makabang panawon. Angga king alang kapupusan. Pangumasang ibat, king sulat ng San Pablo, king kapulungan karin Roma. Kay ba't naning asabi tamong iti, nano pa ing aragdag tamo. Nungin Diyos kaya betaya, nino pa ing makalaban kay katamo. Antiningin Diyos, enepe pasubalyan ing sarili ng anak, nune dinaon para king ikakayap tamongan. Abibeta sa tamo, king kay bat neng pigkalub, ing kalamaan ti kaniti. Ya ene ipagkait kaya katamo, ing sablang malyari ng aibye. Ninong ene ing makaibye, parsala, kareting pinili ning Diyos. Nung ing Diyos mismo, pepayalanan na lang sala. Nino pa ing matul kaparusan karela. I Kristo Jesus kaya, aliwa. Emo ing meteya para kay katamu, sinubliya namang mebe at atsuking wananing Diyos at mamilatan niya para kay katamu. Ninupin mo ing atin upayang ikawani na katamu king lugod ng Kristo. Ing kaligaligan kaya, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danup, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan, ali. Uling ka rin sablang kapag subukan areti, atin tamong ganap at tagumpe, king uli ning upaya ng Kristong linugod kaya katamo.
Matibe akong kapaniwalan, king niing kamatayan, niing bieman, niring anghel, niring pamuntok, niing nanupaman king kasalukuyan, o king paintungul, niring atin kayo payan, niing banwa king babo, niing labwat king kalalaman, niing isano pamang bagay may lalang, era katamo bitasang malyaring ikawani king lugod ning Diyos. Lugod amas salang miraras kaya katamo, king pangayagom tamo kang Kristo Jesus, aginuta mo. Ing ama ning ginu. Salamat king Diyos. Ako ing pangasubling miye at imbye, ninuman ing maniwala kanako, eyamate kapilan paman. Ingginuman tabeya ke kayo. Pamamasaking maya pabalita, hagpangkang sanuan. Inyang mirasya Betanya i Jesus, abaluna king Ilazaro, apat nengaldo mikutkut. Kabuda balita ng Marta king i Jesus daratangya. Linwalya baneng salubungan, dapot i Maria, melakwanya king bale. I Marta nga nakang Jesus, Ginu nung ati kamu keti, ing kapatad ko e yasana mete. Dapat balo ko agyang ngeniman, ing Diyos ipagkalubna kaya ing nanumang adwan mo kaya. Ing kapatad mo subliyang nye nga ng Jesus kaya. Balo ko nga ng Mekibat Marta king subliyang nye king taulingaldo. I Jesus nga na kaya ako ing pangasubling nye at ing biye. Ninuman ing maniwala ka na ako, mateya man, niya pamurin. At ing ninumang mabibiya at maniwala ka na ako, eya mate, kapilan man. Paniwalan mo ite. Mekibat siya Marta, waginu, paniwalan ko naman ing ika ing Kristo, ing anak ning Diyos, ami pangakong datang ketiking yato.
ing maya pabalita ning Ginoo. Kalugrang kapatid, may tipon tamo kaniting kayapakan, para bang kanitay pasyag tamo, ing kakatang kapanayan. Kapanayan na manalumpakan, kimpamanyabli ng mebye, ng ginutang Yeso Kristo. Kaniting panahuna ng Pasko or Easter season, siguro pansin ninyo na yung mag-greet tamong Happy Easter. O ba't magsaya tamo, kimpamanyabli ng mebye ng apong Ginoo. Kasi aliwa mo ya ang sinubling mebe. Doon ay pamanyabli ng mebe ng apong Ginoo, itamo mo naman, sinubli tamong mebe. Kaya bela. Kita na mabibiye king kasalanan, mabibiye tamo king apong Ginoo. At king mamunang pamamasa, nintamtamo nandin na makananong ding mabibiye king apong Ginoo. Ding makayagam king apong Ginoo, nuwanla. Kaya nintamtanan din king mamunang pamamasa. King atwang pamamasa, sasabyan na kay katamo, malyaring mikawani kay katamo, kang Kristo. King binyag, pisyag na ng Santa Iglesia, king kay katampangayagom, kang Kristo. King pangabinyag tamo, ika, ako, miyagom tamo, king kamatayan, at pamanyubli ng mibye, Kristo. At uling miyagom tamo kaya, paniwalan tamo, na Kristo na iya ing pamanyubling bebye, itamo mo naman ing asahan tamasan potang makutana kitiking yato. At kinitaya ka kiting kabaldugana, ninigay katamong gagawan kaniting misa, na makananong antabayan tayo, inigay katamong kapatad, kalugaran na pari, among fair. Siguro nakalagay katamo, ring akikilala rin, o makibalo kaya. Muna, ingatatandanan ko kang among fair. Of course, making estudyante kay po kanita, king seminaryo. Pero niyang making pari niya, mi kaya bene, apungit balo ko kanita, king sakop, niya pong magumpisaya pa mo. Metong niya ka rin, masipag, merigopera. At yung tutunan nini, pati itang building ka rin, yung big design, tamo mo ng building. At biyasaya po, huling emang ginamit papel. Ginulis na yung plano kano, king gabun. Kaya balo ng birare, kaya So, makanyan yung kayang kasigasig, at din yung lagyura, retang building ka rin, lalo na yung epata, ya po yung menumuna. Kaya be, kayang serbisyo mo rin, karin. Kaya ba't nanita may dalaya balo ko, king Bulawan. Yata yung mumunang Paris priest ka rin. Makanya niyang mabuo. Aliwa mo itang building. Noon ing komunidad. King Ulaon. Po. So, tamo ing kayang pamanin muna. At tatandanan ko, karin may gawa mo naman, misan ing coronation. Eko po akaling manita uling, making vicar foreign ko kanita at pisabi mi, potang coronation, neng kay rentao, ken lang mapali, at deng pari, ken lang makasalilong. Nga pisabi na kanita, kaya biya pong plano, kaming keng mapali. Nabi ako niyang magmisa kami, may makakay ko kanita, maka-shades,
uli po makatanga ding aldo. So, kaya kalingwan itang pamiyabe, ang poken vicary meeting at chuya. Kay ba't etang tutuki ng assignment, kula balo pami tuki-tuki, balo kumi dalaya naman king sa Rafael, makabebe. Kay ba't mi dalaya San Luis, balo ko makule mo naman, kayang karanasan ka rin. Makule, uli, nakalahamon. Kay ba't nanita, mi dalaya king Lourdes. Yan po. At mi dalaya naman kini. At balo ko mi dalaya naman baliti. Baliti. At balo ko itang inayos na ka rin. Nakal lalo na itang gabun. Kaya itang gulot na ni isang banbanta ma-extend na ring ma-extend na ring lugar no ka rin magawa na ring aktibidades king parokya. At lastly, anyang may destino ya po king Lourdes ka rin miras itang kayang sakit. At kinonsider miya ita niya makanyang midala kini. At salamat sa kako hindi laya kini. Muna, siguro lang makayang gagawan, uling shrine ini, at malapit siya kayong karela. Ayan. At anyang piyesta kini, at tatandaanan ko, noon na piyesta, itang Archdiocese celebration ng February, towards the third week of February, kayabi kayo pa po. Pag-istorya ka na. Sabi ko, kayo, kamusta ya? Okay mo, ano? Kotang mo pagal ko magpainawa na ako man. So, yung rin na sabihan, okay pa ito. Kasi nung sinabi na kakumbi, sana ako magpainawa, pagpainawang kayo. Pero, siyempre po, tapong ating masakit makanya na nakakabigla-bigla. At sinabi na, sundo na. Ganyang miras, itang ma-hospitalia. Metong po yung kakalingwan, akaranasan ko kaya. Mahini mo naman making dalan, bang kanita, pansinang ko mo naman, ing darat ang panahon ka na. Ya po mag-62 ya, kay piyesta na ni San Fernando. Ako po 69. So, pakilawi ko mo naman inindarat. At din yung karanasan na rin tauling karanasan ko kaya, higdalala mo naman, bala mo, pamigunam ka na ako. Muna, anya pong March 23, pindalan king kay AUF, Bengi. At anyang pasilang ke, nga na ka na ako, among nga na. Sabihan ko na rin, Doktor, tiknang ko na nga, ng interventions ka na. Akirandam ka po kayo. Anyway, muntatangan ke ni, natetamongan. Nga na. Kabang makakira yung pag-istorya ka. At akman wala na ako magka-resurrection. So, ito pong pamisabi may ngaita, niyang mako kami, kumeko mabaya talo. Huling itang kayang pisyag, itang kayang pamagsadya, ating lalawan na yung paintungol. Para ka na ako, bala mo, ako pa, ing dinila ng kasopan. Yasat, anyang palako kami, ng deacon, secretary, king hospital, nag-stop kami kitang chapel at kapasalamat ko kay nga pong Ginoo. Kitang attitude, apit kalub na kayo ng kay katamong kapatid. And then, anya pong Black Saturday. Ating minawas kay secretary na panabili na ako na pangadi lanyan. So, minta kami po, dinin lang kayong biyatiko, may kiramdam. At buri ko lang dinan maya paworas din kapatid ng among at chula ka rin. Huling ito yung adwana, ko lalakwan. So, kini kayo po. Buri na kayo po dinan maya paworas, mawulagang mawulaga. Irang presensya mo, kaya din yung meto nga masakit. At ulit-ulitan na, yung atyo kami ka rin, pag-istorya kami, yung sasabyan na, makasadya ko among. Sadya na ako manana, hanggang nakakit mo magkasakit siya. Kaya ba nanita, manaya ko nung naming malyari kasi isipan mi, yung gawa na itang mausana ko, bala mo talagang mabibinane talaga. At nag-drop by ko kay Betis, sabi kay Apong Eloy, Brad, sa ako, pasyalan mo yamong, pintalan. Awa na, pasyalan mo kay Tangaldo.
Kapasyalan miya pa. Nga na. So, nga na makanya na pong Eloy, sinabi na kareng kapatid na panayang po mo yung maleldo. Ba't yung maleldo? Lakwan na kayo. Nga na. So, itang pamagsadya ngayon. And then, kanya pong alakon na tanggapan, balita, kaya ba umigmisa last Sunday, di naglus ko po, again, pigdalaki ang diatiko. At isang po talaga, he was really in pain. He was really in pain. Bishop, masakit talaga ako nag-yun. Kuwanan na ako sana ng apong ginawa. So, tsuko mo ka rin, tatalang kay gamat makaluklukan eh. Ayabe mo kami mga di. Andiyan rin kapatid na sasabihan da mo, tsuka ni Kena. So, tsuko po ka rin, mga di. Talagang ulit-ulitan. Wala na nakasaan nga pong gano'n. Makasadya na ako man. Patawaran na ako sana. Yan po yung ulit-ulitan na sasabihan. At kanya may balitang nagpainawad eh. Medyo ako po, of course, ating kalungkutan. Pero atin mo naman itang kapasalamatan, uling baluta mo, ting apong ginong. Yan mo naman, yung makagawa kanini na, potang makota mo, desisyon niya, ting apong ginong. Pero ikit ko po, kaya may complain. Ala kong dindam, ot miras kaya kakoy niya. Ala po. At least, kitang pamakiramdam ko kaya. Masakit, akit mo talaga. Pero, yung sinabi na, huwag yu, ako nag-yu, pero, wala na ako sa ning apong gino. At, kaniting kawarasan, kaya betayang pasalamat iapong fair. Kuling bandang tauli, ini kaya nga duwan, pikalid na ning apong gino. Kaya mo balo, o pinagad kingwa, kalambat na masakit, bago. Pero yung akit tamong kitang dinasan ng ita, sindunan tatalakaran. Kitang kaya sinabi ka kunyang March 23, manwalayang ating resurrection. Manwalayang ating pamanjubling medye. Pag dinake ko ini, potang ating medye, tamong pumangadi para kaya. Pero hindi metong yung pamikatagon bang kanita pansinanda mo naman yung kakatampa maglakbe. Misa ni Aldo, pausana katamo mo naman nag-apong gano'n. At metong yun ang para kanako at ang danan ko, ikit ko, at dindam kang among fair. Madadake ko kay kayo. Na sana, kinsusundutan pa maglakbe, ingatong danan tamo kang apong fair. Aluwa mo retang kayang gewa, karing parokya tamo. Aluwa mo retang mga santing, kayang depatan. Doon pa naman ng akit tamo, na makanano ng biklat, at pepailalam, king kayang kaburian, kayang burian ng apong gino. King biras siya sana, kaya. O ini po, king kay katamong gagawan ngayon. Pasalamatan tayo, ing apong gino, at din nanin painawag, ining kay katamong kapatid. At tatandaan ko po, kay katamong, potang magmisa tamo, na ining kay katamong pangadi at the start, muna pakilala tamo, arapan ng apong Ginoo at timbalang metong makasalanan tamo. Obispo ka, papa ka, pari ka, madre ka, we are all unworthy. Makasalanan tamo. At mabipiya tamo, kimpakalulo na ng apong Ginoo. At ang pansinan niyo po, potang panimunan na kayo kitang panalangin na nitang pamanyawad tawad king sasadyan ni kaya pinitang manyad panalangin, kasopan, kay Birhen Maria, karin sa blang anghel ang pong santo, ang po kanino, at kay kayo, kapatid. Ilang beses na pong sinabing apong perita, karing niya iluwang parokya, niya iluwang komunidad, na kayang Pixilbian, potang magmisaya. Panalangin niyo ko, King Diyos, ang mayupayan dito.
Ngayon yung chuta mo kini. Makibat tamo kitang panagkat ng among fair. Among at chu kami kini. At inawat mo, pangadila ka. Pangadila ka para bang kanita. Baging ganap na hindi kang pamakiagum king apong kito. At sana yun pong kekatang pangadi kaya mayayari ngayon. Isundo tayang pangadi gaganakan. Wa nakalyagewang kayapan yamong fair. Pero aliwain kayapan na ini yang gawa ng basihan mo ng apong gino. No ng gawa ng basihan yapin ng pakalulo na ni Diyos. Yapin niya apong fair. Ulit-ulitan na sana akalulwanan na ng apong gino. Tapo sa sabyan. Yung kay katang gagawan kayapan aliwang mo yan susukyanan ng apong gino. King oras ng kamatayan. King mani muna yapin ng alangangang lugod at pakalulo na ng apong gino. At uy ni sana yung kay katang bakalan kapag susundo tamong maglakbe. Hanggang na po tangaw sana katamo ng apong gino. Pota pong kaiba na ng misa kanyan idalaya kay sementeryo. At bayo ikot-kot insensual, iglesia, king kayang katawan. Kapakit tamo kini. At mo yung sasabihan tamo, papasya, king sasalpan tayo. Paniwalan tamo. Nasublita naman niya, kaya may ng Kristo. At yung pasubyan ng niya, nga pong ginuwaliwa mo yung kaladwa tamo. Pasubyan na naman niya, nga pong yung katawan tamo. Sublila naman niya, ring katawan tamo. Nyasa, dinigan tayo, tamo yung pamipawalaga at respeto. At ininanin panagkat na naman kay katamo, lawan tamo, na baka nanutala naman respetuan, tuturing banal, din kay katamong sarili, din kay katang katawan. Uling misa ni Aldo, pasubyan na naman niya, ni nga pong kinuren. Bandubusan maging ganap, at gawa na lang mitmong ligaya, din kay katamong katawan. Napon po ating may reflection kay kami tungkol kay resurrection, pamanjubling bebye. Metong ka rin kay katamong pari, among Jason. At kay katimid na ka rin, inigay katampan ni Walan. Napotang maite tamo, subli tamong niye, emu kaladwa. Nune, imbu pati katawan. Kaya kumubalo nung yung katawan tamo, yung size tamo, makanya niya pamurin, we do not know. Basta timbalo tamo, we will have a glorified body. Beto nga katawan na paligayanan ng apong Ginoo, kalupa na tingkay. Hoy ni sana, yung pangadita mo, para kang among fair. Na sana, potang miras na, in day of resurrection. Maging ganap yung kayambiye, kaladwa, at katawan. Pangadiyo kami po, di kami pari. Pangadiyo na po, ding sasaw. Kaya kakatang parochial lay leaders, king kasuywan, kimbalang nito. Ngayon yung kasuywan ay ni sana, may yaninag na kini, kimburi na sabihan ng kakatang pangtumulan, resurrection. Ngayon pamayakit na kakatama, kimpami papagrespeto, kimbalang nito. Huling misa ni Aldo, paligaya na katamo ng apong Ginoo, kaladwa at katawan. Among fair, sundo mo kami sanang pangadi. Balumi, watang miras ka, king apong Ginoo, adwan mo naman kay kami sana miras kayo naman kini, among makanyan, pero sopan mo kami diyangin na kayo man mamalagwa. Sana, nisundo, ipamisasan metong tamo, king apong Ginoo. Amen.
Talagang tama po. O Diyos, ipanglubos mayupaya, kaya pasagyan may maybe Jesus ay anak mo. Manalangin kami may mong katapatan keka, para king kaligtasan ding sablang mapye, ang pong lenga mati. Pakibata mo po, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para Para kaniting mayang obieta mong kapatad, Ipadre Fernando, at tinanggap king binining biya langanga, kanitang mebing nyagya. Baning Ginoo, papangin tuliran ng niyagum alang kapupusan karing pinili na, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing kaladwaring mayango na biyeta mong kamag-anak, ampong kakaluguran. Baning Ginoo, pakaluba na lang ablas, king sablang maya padepat da, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang matutod na king kamatayan, at manenaya king pangasubling miye. Baning Ginoo, malugod na lang aslagan king sala ning lupa na, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king familia pong kakalaguran ni mayang obyetang kapatid, yapong fair. Panamdaman da sana ing lugod ang pong lingap, kaniting panahon ning karelang lumbe. Uluan mo ing sakit na panamdaman da, at ipawi ing dalumdum ang pong kapikakunwan, at daralaning karelang pamangulila. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kay katamong sablang makatipon keti, kambening kasalpantayanan ng pong debosyon. Baning Ginoo, Misaneldo, tipuna na katamo naman kay maligayang kayaryana, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O Ginoo, pakinapangnanasanan ng kaladwana ng anak mong Padre Fernando, panalangin ding talasuyo mong manigapukeka. Patawaran me sana king sablang pamikasalang arapat na, at pamatampan meng numabang king grasya na ng kaligtasan. Itiadan ni kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen.
Karugurang kapatid, manalangin kayo. Ganitin kay kayo at kakundawan. Patanggap harapan ng Diyos, ipamayapayan tuto. Tanggapane sana ning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuriyan po ni kaligaya ning lagyo na, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, panig ka po mi keka, kingiting malukang sakripisyong iyang pangbi, para kintalo suyo mo at presbitero, Padre Fernando, magsilbihan sana magdalang kapatawaran kaya mo rin, amaralas ginanap kaniti, kim banal na kapulungan mo, kambening lugod, ampong katapatan. Idadon ni kapamilatan ng Kristong Ginoo, Amen. yung Ginoo, mantabi kek, At keka ang timurin, kita sila rin pusoy. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos ta. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunay ping karapat dapat ang pong matulig, sukat ang pong makakapos. Ing purihan ang pong pasalamatan da ka, kapilan man ang pong lukarin man, tuig pa, Diyos ang malugod, ang pong maganaka, king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Kaya mo rin ing kapanayan king nuwan na pamanyubling mebi, miyaninag na kay kami. Bandet ang palungkutanan ng bitasang kayatulan na kamatayan, pamatulanan noman, ning pangako dikil king biye alangangka. Ampat ka rin tapat kay kao Ginoo, ing biye ay mapupos, nunay mamaliwa mo. At kabuting kakarinan kay tiking yato masira na yung lubos, ingalanganggang kakarinan banwa, manenaya para karera. Uli na nita, kambeta rin sa blangkora ng anghel na ng banwa, daralit kami kang kakanligaya, alantok ng ngamingan kakanta. Ikapin ng banaloy pa, at imeto lelangan matampan na kang pupurian, uling kapamilatan ng anak mo, Yeso Kristong Ginumi, at yung upayan ng banal na Espiritu, pagkalam ng bing sabla, layon papanalan mo. Alakantok ng mipitipon kayong kapulungan mo. Bangkit ang manibat kayong kaya salagnan ng aldo, ang gana kayong kaya albukna. Kindali sa taon niyang pangya kayong kaligayan na nilagyo mo. Uli nito, ikpa, paniga po mi. Palugob ang pampabanal mo lang kayong Espiritu mo, reting ayin at daralamit daraw ni keka. Ban magawalang katawan, ang pong daya, ning kekang anak, Yeso Kristong Ginumi. Amin na bining kekani, yung pagnasusyan nila, reting mysterious. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinwani yung tinapi, te pasalamatan na kat pinuri, piraso na yung tinapi, dinuwang iti ka rin disipulo na at nga. Kuwanan niya iti, ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawan para kay kayo. Makin mo naman kay bata ni Mapunan, kinwani ng karis. Pasibayo, pe pasalamatan na kat pinuri. Dinwang na iti ka rin kayong disipulo at nga.
Kunin niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis nindaya. Tindaya ng payo ang pong alanganggang tipan. Ami bubu para keke. Ampo para karing sablang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, kimpamigaga na kayo, kanako. Pasagtayan ngayon ng misteryo na ni kasalpantayan. Kaya ngayon gagarakan may o mapamakalulungig pa, imakaligtas ng pamaylasa apong kamatayan ng anak mo, imaligayang pamanyubli ng mebi at impamaitas na banwa, at lahat makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraon niya kay kabilang kapasalamatan, iting magye at banal na sakripisyo. Balikan may ng pakalulu, ing ayin ng banal na kapulungan, at kilalanan may daon king biyena, hapuli ng sakripisyo ng kamatayan na bilang mo kami ng misut keka. Ikami may pasiklangan king katawan na pong daya na ng anak mo, mikatmon kami king banal ng Espiritu. At baging metong kami mong katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawin na kami sana ang maging metong mong alangagan daon kay ka. At papadayan na kaming merakayan king pamimananda ng banal mo. Muna kami aning na Maria kapilan binan na Indo ng Diyos. Kami ng San Jose ang esposo na. Kami ng apostol ang panwilagay mong martir. Kami ng San Fernando, Beato Pedro Zuniga, San Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, ang poni sa Blang Banal. Palin pamimilat na manalig kaming biran kasapan na lang patan at kingarapan mo. Igpa, iti sana na inding pangasot mikeka. Pasulungan na yung kapayapan at kaligtasan, ding sabla king mabilog ayato. Pasiglangan me sana king kasalpantayanan at lugod, ing banal na kapulungan mong kasalukuyang maglakbe kay tiyato. Kambining tanasuyo mong Ileo, ing ke kaming Papa, at Florentino ing obispo mi. Ipasyano ing ke kaming obispo emerito, kamberin sablang obispo, pare, diakono, at ding sablang susuyo king banal akapulungan mo, at ding sablang tawong pepayat bus mo king anak mo. Mapamakalulumingid pa, pakiramdaman niyo po ing panalangin iting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo. Lunusan mo lang mga tipunan ding sablang anak mo, no ka rin laman makasahod. Ganakan me yung anak mong Fernando. Announce mo ng meko ang eniket king yatu. Ang tiniking binyag meteya kaya ng Kristo. Mirakayanan niya naman sana ang king pangasubli ng mebye. Panyataw na ning panauna, patalakaran na lang Kristo ring katawan ming mayna. At gawa na lang kawangis ring katawan ng mas lagking ligaya. Malugod mula namang sanang tanggapan king kairian mo ding mangubyeming kapatad. Ang poding sablang sinuyo keka amemon na kaya tiking yato. Karin mi panayan ing mirakayanan king ligaya mo nga langangga. Potang pulisa mo na ing lubos ng lwa karing matami. King aldoita, tangalanda ka, o Diyos mi. Anti mo nung makananong ka, maging kawangis da ka kapilan man, at purianda kang alang kapupusan. King kapamilatan ng Kristong ginumi,
aking uli na ng pagkalog mo, king yato, ing sablang bage, mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pongkaya, kagom ng banal na Espiritu, sablang parangalampong ligaya keka, o Diyos panglubos mayupaya, manggamang kingalanganga. Kimit mong lugod ay kapanaligan, mawas sa mong inig ang kakatang kalukuran ay pa, at nga tamong at madalangin. Ikabos mo kami, kin sablang maroko pa, malugod mong pagkalubing kapayapan, kin panawin mo. Ban kin kasopa ng pakalulong mo. Mitimawa kami parati, kin pamanalipanan ng kasalanan. At mikabos kami nga lang kasasagkulan, kin sablang kaligaligan. Kapang pananayan ang pampagsadyan mi, kin maligayang panyatang ng pasipayo, ng talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos ay pami, in ginumi Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, in kapayapan lalakwan ko kekay, in kapayapan ko, babiya ko kekay. Kaya mula sana baligdan ng kasalanan mi. Nina pansinan mo, in kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo. Pagkarwan may sanang kapayapan, ang pampamisan betong, agpangking kaburian. Ika mabibiyang pang magari, manggaman king alanganga. Amen. King kapayapaan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kekayngan. At keka ang timurin. Iyang pangtamo ing kapayapan king metong at metong.
Kordero ng Diyos, ngayong malalako king kasalanan ng yato. Doon na rin mayayaos king apuna na ng Kordero. Ginoo yak matampang tanggap keka, dapat yagkas niya nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tayo. O Ginoo, pasalamatan na kami mula no kaniting sakramentong makakabos akay bepe pamong tinggap. Pauli ng pakalulo mo, kintalasuyo mo at presbitero i Padre Fernando, agawa mong katiwala daring banal na misteryos mo kitiking yato. Kapaliran na sanang lumabang ka rin banwa, king grasyang pawaga, ampong ibubungar. Itagan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Lukluk tapap. Pakamanang ko nga mo, kaya katang kapatid Arcebispo ng San Fernando, Most Reverend Archbishop Florentino G. Labarias. Palakapan po natin si Archbishop. Nakatapong Vicar General, Reverend Father Francis Dizon, kapatid din pare, kingiyat ang konselebrasyon, Diakono, yung pamilya ng Pumper, at inyong kapatid na Madre, Santa Clara, kaya Betay Kenny, rin kayang kapatid at kamag-anak, ating parokyano sa iba't karing may lugar niya, may destino yamong. Pakabalong kapatid, King Ginoo. Kay ba't ni konsagrasyon nga tamong pupuri king Diyos. Ingi Kristo meteo, i Kristo sinubliang bebe, Kristo datay ang pasibayo, king kawakasan ng panahon. Yat mete taman, o mabyeta mo, e kakawane igeno kaya katamo. Masakit tamo, malusog tamo, at abyatay ang igeno. Tintang tagumpe, nilokota tagumpe, kaya betay igeno. Masakit tamo, o matwa tamo, abetay ang igeno. Uling, anang ning salmo ng Aring David, you are praised forever in the order of Melchizedek. Metong kang pari, king pangapari ng Melchizedek. Ang pari pa lang, yung meten, pari pa mo rin. Uling atinta mong pamaki metong king paring alananga, yung pininggiro, Jesus. Yagyang kenay physical ng biye, alayo kenay Father pero kaluguran nakatamo. Mag-intercede kaya katamo. Karen king pa. At yung kamatayan na pikakawaning katawan, king kaladwa. Integral ya, ing biyaning tao, mabiyaya, o meteman. At yung kaya kamatayan, extension hindi kamatayan ng Jesus. Uling nung nano po yung milyari kayong Ginoo, makilupat mo naman. Kaya, niya po, uling eta perfecto, titanda ka na kakulangan, dapat ang manaya. Manaya tamo, bangkanita, dalisaya na katayo nga pong Ginoo, yalkus na katamo, pakilipan nata kaya the corruptible with this incorruptible body. Kaya makanya na paralan, tayo po pitatakutan ng kamatayan. Metong niyang imbitasyon king Ginoo. Sasabihan na, umeko keni, kung pinili na ni pakubayo, pamitalaga ng yato. Yato o yan, ing ulaga na, ing regalo na, at bukasyon ng Father. Amen.
Bilang panganay sa David family sa kasalukuyan, ipinaabot ko ang isang magandang umaga sa inyong lahat. Hindi po lingid sa atin na si Among Per ay hindi lang basta pari. He was a shepherd, a true servant of God, a mentor and a teacher. Pero may minsan din parang strict pero loving na teacher. For 34 years, Among Per answered God's call every single day. Through his services, sacrifices, and his unwavering faith, na kahit masakit siya po, yung pamagmisa, pa rin mawala kang daily routine no. Kahit nakakayari na pa mong may kemo, o misalay ng daya, basta yun ang among magmisaya pa rin. At king pa magmisan na, alimuakit na masakit ya. King boses na, alang garalgal, alang galgal at pagal. Huling sasabihan na, lagi na yung pamagmisan na, iyang lakas na. Iyang bang ehelyo at aral na ibiyan na kareng sisimba, buri na malino, kareng tao. Kaya ita din yung number 1 na priority na inyang milipat na kay shrine. Yung sound system po, ayan, may salesaya. Para ingamano ni nga pong ginu, malino mi pahayag kareng tao. He faithfully served in many places and left a lasting impact whenever he went. From Saco po bilang director to building the Good Shepherd Parish, King Bulaon, then San Rafael Macabebe, to San Luis Gonzaga Parish, King Virgen de los Remedios Baliti, Our Lady of Lourdes Parish sa Angeles City, at dito po sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes sa Kabetikan. Maraming salamat po sa inyong lahat na naging bahagi ng kanyang misyon. Sa bawat parokya, hindi lang siya naging pari. He became a friend, a guide, at minsan an official counselor, life coach at problem solver ng lahat. Kaya niyang magsermon, magpayo, makinig sa problema at magpatawa, lahat in one day. Maniwala ay among king kasabihan, tanam kalugod, bupul ka naman lugod. Ing misyon na bilang pari, ikalat ting amano ning ginu, at ting lugod na ning ginu kareng sablang tao, lalo na kareng lugar ng mga laut. Uri na puntalan na langan, agyang makalbog o lubak-lubak yain dalan, puntalan at puntalan na lang among. Beyond his ministry, pinakita rin ni Among Per ang tunay na kahulugan ng strength and faith sa kanyang battle against the disease. Kahit sa gitna ng sakit at hirap, he remained strong, calm, full of trust in God's plan. He did not allow his illness to define him. Rather, he turned it into his testimony of his faith. Bilang pamilya, we are very proud and deeply grateful for your life, Among Per. Not only as our loved one, but as a servant of God who gave so much of himself to others. Your mission continues in all of us in every act of kindness, in every prayer, at sa bawat buhay na iyong na-inspire. Though we mourn his passing, we take comfort in knowing that he has returned to the Lord, whom he served so faithfully. His life was truly a beautiful reflection of God's love.
Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat na nandito ngayon at sa lahat ng nagdadasal at nagdadasal pa kay Among Fer. Kay Archbishop Florentino Labarias, thank you po. Archbishop Emeritus Pasiano Niceto, sa lahat ng kanyang kapwa-pari, to our family, friends, mga parishioners, deacons, ding mixerb, PPC, lectors and commentators, ding kagawad at enforcers, ding knights, youth ministry, music ministry, altar servers. Taus-puso kaming nagpapasalamat sa inyong pakikiisa sa kanyang bokasyon at sa pagmamahal na binigay ninyo sa kanya. We would like to express our sincerest gratitude also sa lahat po ng Rectoral Council, Finance ng Archdiocese Shrine of Our Lady of Lourdes. Alang sawang pasasalamat, pasalamat mi kayo. From the bottom of our hearts, dagal pong salamat kayo man. Among Per, dagal pong salamat karenggang pangaral. Tatagos kem puso. Detang tradisyon at pamiti-puntimod, mi po inglugod at pamibuklod ng pamilya, isundumi. Ang last word ng kuya kanako, Koya, isunduyo. Koya, takal salamat. Kaya mo sinabi ng kanako. Among Per, you have fulfilled your missionary here on earth, and now, with all our love, we would heartedly return you to the God you have loved so faithfully served. Thank you for your life, your service, your courage, and your faith. You have fought a good fight. You have finished the race and still kept the faith. Sabi mo, no more pain. Di kami nga tsukeni at lalo na kaming pamilya mo, nakakalinguan. Dakala salamat. You will be missed among fair. Kaluguran na ka until we meet again. Among fair. Dakal pong salamat among. At dakal salamat po kay kayo man. Bayo tamang di kakawani, panalangin tayo ti daon kay Diyos, ang kapatid tamo. Iti sanang tauling pamamuntamo, ipasyag na ing masabal tamo kayo. Apawi na ing kalungkutan tamo, at pasignangan ing kapanayan tamo. Wisan Eldo, matula tamo tayang salubungan pasibayo, potang ing lugod ng Kristo, managumpiya baboning sabla, pati na ing kamatayan.
So panyasanay kayong sablang banal na ng Diyos, patulaya sa lubungan, ikayong sablang anghel na ng Diyos. Tanggapan niye at ilapit king arapaning kakatas-katasan na Diyos. O Ginoong Yesu Kristo, ikaw may kalugkayang kimbiyena, king oras yung pangabinyag na. Ngini, matula may sanang tanggapan ining kapatid mi, at iuli may king kandungan ng Abraham. Tanggapan niye at ilapit king arapaning kakatas-katasan na Diyos. Dinan may ngalangang kang kapaynawan o Ginoo, at as lagane sana ning sulu, ning alang kapupusan. Tanggapan niye at ilapit king arapaning kakatas-katasan na Diyos. Kaya rin po makatuking paniga po, isabihan nyo, Ginoo, ikawis me, ing kaladwan ng Padre Fernando. Ginoo, ikabos ming kaladwa ng Padre Fernando. Alang-alang kay pamikatawan magtao, Ginoo, ikabos ming kaladwa ng Padre Fernando. alang-alang king banal mong pangabay, Ginoo, ikabos ming kaladwa ng Padre Fernando. alang-alang kay pangabinyag at pamagayunan mo, Ginoo, ikabos ming kaladwa ng Padre Fernando. alang-alang kay pamailasa at pangapako mo king krus, Ginoo, ikabos ming kaladwa ng Padre Fernando. alang-alang kay kamatayan at pangakutkut mo, Ginoo, ikabos ming kaladwa ng Padre Fernando. alang-alang king maligayang pamanyubli mong bebe, Ginoo, ikabos ming kaladwa ng Padre Fernando. alang-alang king pamaitas mo at pamagbalik king ligaya ng igpa, Ginoo, ikabos ming kaladwa ng Padre Fernando. alang-alang king banal na espiritu, apik kaloob mo kay kami, Ginoo, ikabos ming kaladwa ng Padre Fernando. alang-alang kay pamagbalik mong mitmong kaligayan, king gawa ka sa ring panahon. Ginoo, ikabos ming kaladwa ng Padre Fernando. Uy pa, karinggamat mo, darawon mi, kapatid mi, paninayan mi, king kambering sablang bete na kang Kristo, sublian man mi, kitaulingaldo, at mi biyebe ang kayagom ng Kristo, kapilan man. Pasalamatan da ka, para kalit sablang kala mabinye mo kaya, niyang mabibiye pang kayabe mi ketiyato. Takma na sana, kambering sablamong banal, ing makaigpamong lugod. Uy pa, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Sa lubungan may sana ining kapatid ni king paraiso. At sa pan mo kami ipapamatula, kami ni tetaganing kasalpantayanan mi. Hanggang na po tang nikit-nikit kami kang Kristo. Bana kayabe mo at yung kapatid mi manggaman kapilan. Amen. Tiadwan mi kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen.
King kapayapan, iatad tanay ngining kapatid tamo, king lugar, akayang pipagpainawan.